Kurwanya ubukene kuri twese. Kugarukira amagara y'Abarundi bose, kunagura igisata c'imigenderanire hagati mu gihugu, amabarabara no mu makungu, ibihugu bibanyi amashyirahamwe mpuzamakungu. Iyo migambi. Aha ni muri komine ya Bukeye mu ntara ya Muramvya. Umugambwe Sawanya Frodebu wari uramutse uhiyamamariza. Leonce Ngendakumana yatowe n'uwo mugambwe kugira ngo aze yitoreze ku ntebe y'umukuru w'igihugu, ati utora neza ugatwarwa neza. Tugira amahoro, tugira amahoro n'agateka kuri bose. Twebwe tuvuga tuti tugira amahoro n'agateka kuri bose, kuko twipfuriza amahoro n'umutekano Abarundi bose. Ntituvyipfuriza Abafrodebu gusa, tuvyipfuriza Abarundi bose, Barundi bo mu bwoko bwose, bo mu migambwe yose, be no mu ntara zose, eka mbere tutibagiwe n'amadini bose. Twifuza ko bubaho mu mahoro n'umutekano, kuko amahoro yarabuze kenshi muri iki gihugu. Frodebu, tsinda iterabwoba! Akagumye ushaka umubira, ushaka umuce, akagaye buye riserutse, utora neza. Ibya nabi ntabyo mvuga ko ntibikenewe, niba ndiko ndabigisha bibi. Gutora nabi ni bibi. Nzaguramuka mwese mukoraniye ngaha, namwe mwese mwaje kudufasha urubanza. Nk'uko umukuru w'umugambwe yabivuze, by'ukuri umugambwe Sawanya Frodebu waranyizeye ngo nshobore kuwuserukira muri aya mahiganwa. Uko yabivuze, iki gihugu c'Uburundi ndakizi, abanyagihugu Abarundi ndabazi, ingorane babayemwo ndazizi. Nico gituma nza gushimikira uno munsi ku mugambi umwe gusa, kuko uwo mugambi nitwawumvikana ko neza mwese uzoba ukwiye kugira ngo igihugu cacu cogorore. Tugize iminsi duca mu gihugu dushikiriza imigambi ijanye n'ivya politiki, aho twashimikiye cyane cyane ku bijanye n'ingene twikukiye, ku bijanye n'ingene twinjiye mu ntwaro ya demokarasi, ku bijanye n'ingene twashinze inzego z'igihugu, duhereye ku nzego zijejwe gucungera amahoro n'umutekano, duhereye ku nzego zijejwe gucungera ubutungane, duhereye ku nzego nshingwantwaro, duhereye ku migenderanire iri hagati y'igihugu cy'u Burundi n'ibindi bihugu, cyane cyane dushimikiye ku bihugu bibanyi, duhereye no n'ingene twovugana ukuri muri iki gihugu, tutibagiwe na cyane cyane ingene twokomeza ishure rya demokarasi mu Burundi. Uno munsi rero twashimye gutandukira umugambi werekeye ingene Abarundi twobaho twese ata mwana n'ikinono, ingene twobaho muri iki gihugu, ingene twobana neza muri iki gihugu. Uwo niwo mugambi ngombye nifuje gushikiriza ngaha. Igituma nashimikiye kuri uwo mugambi, Ni uko ibyo kwikukira twarabiharaniye, turabitsindira, Abarundi twarikukiye, ariko uko kwikukira kuragoyagoya. Twarinjiye mu ntwaro ya demokarasi, ariko iyo ntwaro ya demokarasi iragoyagoya. Hariho rero icyabuze, hariho icyabuze, nicyo tuza gushimikirako. Mu byabuze, harabuze ukuri muri iki gihugu. Ikinyoma, akagaye n'agasuzuguro birasasigwa indava muri iki gihugu cy'u Burundi. Izo ndava rero dutegerezwa kuzisasura. Icya kabiri cyabuze, harabuze inzego z'igihugu n'abarongozi bakunda igihugu n'abanyagihugu. Kuva ku ntwaro za cami, guca ku ntwaro z'abakoroni, intwaro za gisirikare, ubu turi mu ntwaro za demokarasi, abantu bamye bamererwa neza ni abantu bari hejuru ku rwego rw'igihugu gusa. Abanyagihugu ntibigeze batera intambwe na ntoya, bagumye hahandi, baguma bakora ariko ataco bakuramwo. Abo umuntu asanga barikukiye, usanga ari ba bandi nyene bafise itunga ry'igihugu ryose mu mifuko yabo. Abandi umuntu yovuga ngo barikukiye n'abagwanye, kuko urabona ko bagomba kugendera ku bandi. Ibyo nabyo bikaba bidashobora kwemegwa mu ntwaro ya demokarasi. Frode Buganza, Frode Butsinda. Icabuze gikuru rero ni iterambere mu gihugu, niryo nagomba gushimikira ko uno munsi. Iterambere kuri bose, iterambere ku Barundi bose, iterambere muri byose, hamwe igihugu cy'u Burundi kigira ishusho nziza. Icyo tuzoshimikira ko umugambwe Sawanya Frodebu, ingingo ya mbere tuzofata ni uko amafaranga y'igihugu ategerezwa kuzo kwegerezwa abanyagihugu mu gihugu hagati mu makomini, kuko icyo bita ikigega cya leta gica kiba ikigega cy'umukuru w'igihugu, gica kiba ikigega cy'ivyegera by'umukuru w'igihugu, gica kiba ikigega cy'abashingamateka, gica kiba ikigega cy'abategetsi gusa. Kizohindura izina rero cyitwe ikigega cy'igihugu. Hama ayo mafaranga abegera, ayo mafaranga amaze kwegera abanyagihugu, hazoca harangurwa imigambi myinshi. Imigambi y'uburimyi n'ubworozi izoca iranguka. Tuvuganye ukuri, iki gihugu cy'u Burundi gitunzwe n'abarimyi n'aborozi. Abahinga barabitohoje, basanga ibice 40% by'ubutunzi bw'igihugu bihagaze ku burimyi n'ubworozi. Abanyagihugu barenga ibice 85% babayeho kubera uburimyi n'ubworozi, ariko icyo gisata ugasanga nta n'amafaranga na makeya kironka, kironka intica ntikize. Mbere kenshi bakaguma bibaza ngo abanyamahanga bazoturungikira amafaranga yo kugiteza imbere. Tuzofata ingingo rero, ibice by'amafaranga 20, arenga 20% akoreshwa mu gihugu ashigwe mu burimyi n'ubworozi, kuko abarimyi borozi bateye imbere, igihugu cyose tuzoba duteye imbere. Ingingo ya kabiri izofatwa muri icyo gisata ni uko komine itegerezwa kuba isoko ry'iterambere, inkingi y'iterambere. Amafaranga azoduzwa muri komine azofasha komine kwiyubaka, ikomine igira ijambo. Amafaranga azoduzwa muri komine. Azofasha amashyirahamwe y'abarimyi n'aborozi, na cyane cyane amashyirahamwe y'urwaruka n'abakenyezi, kugira ngo bakore bimwe biboneka batera imbere. Twasanze abakenyezi n'urwaruka aribo benshi muri iki gihugu. Twasanze bafite ubushomeri burengeje urugero, ubukene burengeje urugero, inzara. Ubu hariho Abarundi basigaye basega kandi bafite amaboko yo kurima. Frodebu Ganza, ayo mafaranga rero azobegerezwa kugira ngo barangure imigambi y'iterambere, igihugu kibe igihugu c'iteka, aho ata muntu asega, umuntu ajya yisumiye, umuntu agwaye yivuze wenyine ubwiwe, umunyeshure aje kwiga aho ashobora kuronka ubumenyi bukwiye buzomubeshaho, bukabeshaho umuryango wiwe, bukabeshaho abanyagihugu, bukabeshaho igihugu. Mufise uburyo, umuntu azivuza ku bitaro yipfuza. Ivyo byose amahera yabonetse bizoca bigenda neza. Amashure, abarimu bidoga, abasirikare, abapolisi bidoga, abarimyi, aborozi bidoga, abaganga, abacamanza bidoga, abaririmbyi, abavyina, abagira gute bidoga ko batabona akazoza kabo. Abo bose bazoca barangura amabanga bajejwe umutima uri mu nda. Nico twebwe twifuza. Ntidushaka ababa abaja b'abandi. Ntitwifuza yuko hari Umurundi yosubira kugendera ku bandi nk'uko abakoroni batugendeyeko. Cimboneraho n'akaryo mbere ko gusaba nshimitse umukuru w'igihugu, leta y'u Burundi, ba buramatari, ba musitanteri, abarongoye imitumba, abasirikare, abapolisi, ntidusubire kumva abantu biha ububasha bwo kwirirwa barakubita abandi. Ibyo twarabisezereye ku bakoroni. Ubu turumva mu gihugu hagati ko hari abantu bavyura abandi, bakabategera mu mayira, bakabakubita, ugasanga abajeje intwaro babifata nk'ibisanzwe. Ibyo bintu turasabye ko vyohagarara. Umurundi wese ahari ategerezwa kubahirizwa, gukingigwa, akagira iteka, akagira ijambo. Ntako twokwemera gusubira gukubitwa n'abakoroni b'abirabure nkatwe, ntivyoshoboka. Frodebu Ganza, ivyo kirazira ku ntwaro ya Frodebu, ivyo ntibizobaho. Mu zindi ngingo tuzofata zizokorohereza ko umuntu agira ijambo ni abantu batogwa. Nagira mbere nk'impanura n'abashingamateka guca mutora abantu batogwa, kuva ku mukuru w'igihugu aratogwa, abashingamateka baratogwa, abakenguzamateka baratogwa, ba musitanteri baratogwa, abakuru b'imitumba baratogwa, abajenama b'amakomine baratogwa. Ariko abantu bose iyo batowe ntibasubira kuboneka, baca bigira inzu z'amabuye, baca bigira inzu z'amabuye. Nico gituma aba bose bagiye kuzotogwa ubu twadondaguye bariko bashikiriza imigambi turiko tuyishikiriza ngaha. Mugende umugambwe ku mugambwe, iyo migambi muyumviriza, muravyumva. Mutora imigambi, ntimuzosubire kuguma mwiruka inyuma y'abantu canke imigambwe. Tora imigambi izobateza imbere, muravyumva ivyo. Nk'ubu mugambwe uhaciye ukavuga uti tuzoshimikira ku mugambi wo guteza imbere urwaruka n'abakenyezi, muwandike, sivyo? None uwundi mugambwe uvuze uciye ngaho ukavuga uti Tuzoshimikira cyane cyane ku bijyanye no kubaka amashure no kubaka ibitaro. Uwo ni umugambi nawo nyene. Uwundi mugambi ukaca uti: "Twebwe tuzoshimikira cyane cyane gukomeza intwaro ya demokarasi, gukomeza intwaro iha agateka abanyagihugu bose." Uwo ni uwundi mugambi. Gutyo gutyo gutyo. Iyo migambi muze murayandika. Aba batogwa rero, baba Abafrodebu, baba Abagumyabanga, baba Inyankamugayo n'abandi, imigambo ni myinshi, abazotorwa muzove hasi musabe mwese muri kumwe ko iyo migambi itegerezwa gushyirwa mu ngiro, kubahirizwa. Ntimurabe iby'Abahutu n'Abatutsi, murabe ntacyo bikimaze. Ntimurabe iby'Abatwa n'Abaganwa, ntacyo bikimaze. Raba iterambere gusa. Murabyumva? Uzoza kubwira iby'Abahutu n'Abatutsi, uramubwira uti: "Genda uteke muhiri wawe, ntumbeko n'ibyaba biribwa." Gutyo muvuye hasi mwese mugasaba musitanteri, mugasaba buramatari, abaje abashinga amateka: "Wa mugambi, rya shure riri hehe? Vya bitaro biri hehe? Ko bwa bukene buturembeje, ko bwa bushomeri buturembeje, vyagenze gute? Amahera arihe?" Muri kumwe bizoshoboka. Kugira ngo bishoboke, mfatane mu nda. Umukuru w'umutumba batwaye nabi, mu mwange: "Ibyo si byo twagutoreye." Mwange. Ariko muri hamwe, atangwa n'Abafrodebu, atangwa n'Abaporona, cyangwa atangwa n'aba cyangwa bari mu mwange mwese ku mutima ati: "Si cyo twagutoreye." Musabe kwavaho. Musitanteri uko nyene, abashinga amateka uko nyene, n'umukuru w'igihugu uko nyene. Burya niho abategetsi bazobubaha. Fode Buganza no mukaguma mubirereyeko n'umurimo wanyu, bazoguma birira amahera hariya hejuru gusa, bazoguma bibereye mu mafaranga gusa, ntimuzobabona. Ivyo rero mukabigira gutyo, ariko mufatanye mu nda. Muravyumva? Kuko mucanye ntakazoshoboka. Uwo mugambi rero kusaba yuko amafaranga y'igihugu yoduzwa mu gihugu hagati, akegera abanyagihugu, azogora, kuko abayafise bayagize gwabo, bizogora ko bayarekura. Muravyumva? Kurya twagwaniye indépendance, kwikukira bikagora, kurya twagwaniye demokarasi bikagora, no mu kugira ayo mafaranga tuyabakureko aje mu gihugu bizogora. Mwari mubizi? N'abantu bazicwa bazotangura kubisaba. Ariko uwo niwo mugambi wonyene uzotuma ubu bukene murimwo, uzotuma inzara mufise, ubushomeri mufise buvaho. Niwo mugambi wonyene uzotuma amashuri akora. Niwo mugambi wonyene uzotuma ibitaro bikora, bikaronka amazi, bikaronka abaganga bakwiye, imiti, ibikoresho, amashuri, abarimu bagahembwa neza. Nabyo bidashobotse, hazoguma imyidogo gusa. Fode Buganza. Nagomba rero mu ncamake nsozere ndabashimira mwebwe mwese mwitavye uru rubanza, shimira abaruteguye, shimira abajeje intwaro baduhaye hano turiko turakorera, shimira abajejwe umutekano. Ndababona nabo nyene hano bariho, bariko badufasha gucungira amahoro n'umutekano kugira ntihagire kiduhungabanya. Reka nshimira abo bose bagize ico bafashije. Ndasozera ndabasaba yuko ku itariki ya 20 y'uku kwezi turimwo, ngira ngo hasigaye yinga imwe, mbere ndababaze: ubwo mwaragiye gutora twa dukarata twitora dushasha? Kuko mukaba mutadutoye, ntimuzotora. Mwese mwarahejeje, murafise akarangamuntu. Burya rero mu gitondo cyo ku itariki ya 20 muzozinduka buhoro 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 no ku biro by'amatora.